Ühe kalli, ent väga hea arvuti ostmine on investeerimine tuleviku. Kõikide kodumaa kröösuste tarbeks ehitasime meie koostöös arvutitarga MSI, Corsairi, Invin ja Samsungiga valmis kolm erinevat arvutit, mis on ilusamad kui üks tahes milline Miss Universum ning kuumemad kui Soome saun. Piltlikult muidugi, sest tegelikult temperatuurid jäid madalaks. Selles videoseerias vajutame kaasipedaali kohe põhja. Esimeses osas räägime kõige võimsamast masinast nimega MSI Gaming i7 Crystal, mille sees on Inteli uusim i7 7700K protsessor ja MSI GeForce GTX 1080. Esimeses arvutis kasutatav triistvara majutab Corsairi kõige uuem ja uhkem korpus 570X, mis on läinud kaasa 2016. Aastal võimust võtnud tugevdatud klaasi trendiga. Korpusel on neli täis suuruses läbipaistvat paneeli, mis võimaldavad näha kõike, mis arvuti sees on. Nii on palju lihtsam oma arvuti sisu teistele esitleda ja ka ise imetleda, kuid sel juhul peab palju rohkem tähelepanu pöörama näiteks kaablihaldusele, sest see on korpuses mõlemast küljest nähtav. Samuti ei tohiks ära unustada käte pesemist, sest antud paneelid on tõelised näpujälje magnetid. Corsair 570X korpus tuleb koos kolme Corsairi RGB SP120 ventilaatoriga, mida saab sisse ehitatud RGB kontrolleriga juhtida. Vahetada saab nii värve, kui on nende vahetumise risiime, et arvuti kas võimalikult edev oleks või siis tagasihoidlikult, aga stiilselt silma paistaks. Toiteploki jaoks on korpusesse paigaldatud spetsiaalne kate, mis peidab liigsed juhtmed. Antud korpus on sobilik ka eri lahendusega vesi jahutuse jaoks. Ette otsa saab panna kuni 360, ülesse kuni 240 ja taha kuni 120 mm radiaatori. Arvutit toidab Corsairi RM750i toiteblokk, mis on täiesti modulaarne. See tähendab, et toiteblokki külge saab panna nii palju juhtmed kui vaja on. Tulemuseks on juba EOS palju ilusam kaablilahendus. Toiteblokki 80+ kuldklassi efektiivsus ja kõrgkvaliteetsed komponendid võimaldavad arvutil tarbida vähem võimsust ning probleemide korral on arvuti kaitsud ka pingekõikumiste vastu. Kogu arvuti tarbib energiat 300-400 watti piires, nii et soovi korral saab arvutisse ka teise graafikakaardi lisada. Emaplaadiks on arvutil MSI Z270 Gaming M5, millest oleme lähemalt juba parem rääkinud. Vaata meie videoarvustust! See on MSI üks parimaid emaplaate, mis on mõeldud Kaby Lake protsessoritele ja nende ülekiirendamiseks. MSI Gaming seeria emaplaatide silma paistvaim omadus on sisse ehitatud RGB valgustus, mida saab kontrollida MSI Gaming appiga. Lisaks on muidugi ka muud kasulikud kõrgklassi emaplaatidele juba tavaksanud omadused, nagu tugevdatud PCIe ja operatiivmälu pesad, toitefaaside ja muude komponentide passiivsed jahutusblokid ja kiiremate andmekandjate tugi. Arvuti südameks on Inteli kõige uuem protsessor i7-7700K, millel on 4 füüsilist tuuma ja 8 lõimu ning mis jookseb maksimaalselt 4,5 GHz ilma ülekiirendamiseta. Ülekiirendades saab enamasti jõuda 4,9-5 GHz, mis tõstab jõudlust, kuid ka energitarbimiste keskmist temperatuuri. Selline protsessor sobib kõikide mängude mängimiseks ka kõrgetel kaadrisagedustel, näiteks 100 või rohkem kaadrit sekundis. Antud protsessor on saanud tuntuks ka selle poolest, et see läheb kergesti väga kuumaks, eriti ülekiirendades. Olukorra leevendamiseks kasutasime Corsairi kinnist vesijahutuskomplekti H100i V2 240 mm radiaatoriga, mille oleme paigutanud korpuse ülemisse ossa. Radiaatori peal on 220 mm Corsairi SP120L ventilaatorid, mis jahutavad radiaatori vett rõhual oleva külma õhuga. Jahutit on võimalik palju täpsemalt kontrollida Corsair Link programmi abil. Meie testide ajal ei tõusnud koormusel oleva protsessori temperatuur üle 50 graadi, mis on väga muljetavaldav tulemus ja näitab, kui hea jahuti H100i V2 tegelikult on. Mänguri arvuti juures on kõige olulisemaks komponendiks muidugi videokaart ja antud masina puhul ei ole selles osas järeleandmisi tehtud. MSI GTX 1080 Gaming X on üks selle põlvkonna parimaid graafikakaarte, arvestades nii taksagedusi kui ka jahutusomadusi. Müratasemed on samuti väga madalad, kuna jahuti ventilaatorid on keskmisest suurema diameetriga, mis võimaldavad samal pöörlemiskiirusel suuremat õhumahtu liigutada. Aga kuhu siis oma mängud installeerida? Selles arvutis on 2-terabaidine kõvaketta suurte ja palju ketteruumi nõudvat mängude ja 240-gigabaidine NVMe SSD operatsioonisüsteemi ja igapäevaselt kasutatavate programmide tarvis. Nii vähenevad laadimisajad ja paraneb reageerimiskiirus. Järgmiseks pöörame tähelepanu masina jõudusele. Arvuti panime proovile tavasätetel, mis tähendab seda, et me ei kasutanud jõudluse suurendamiseks ülekiirendamist.
Soovi korral saab protsessori ja videokaardi ülekiirendamise abil masinale anda umbes 15% lisavõimsust. Mis on viimase aja üks visuaalselt nõudlikumaid mänge? Loomulikult Level 1 2016. Aasta mängu auhinna saanud agressiivne ja põrguliku viha täis Doom. Tegemist on visuaalselt väga silmapaistva ja hästi optimiseeritud mänguga, mis tõttu on see testimiseks rohkem kui sobilik. Panime arvuti proovile kasutades kolme erinevat ekraani resolutsiooni, 4K, UHD ja Full HD, seda kõike muidugi ultrasätetel. Testimist abistasid Samsungi 28-tolline 4K Ultra HD kuvar ja Corsairi perifeeria. 4K resolutsioonil tuli keskmiseks kaadrisageduseks 72,3. Langetades resolutsiooni 2K peale, tõusis kaadrisagedus 142,8 peale. Full HD tõi endaga kaasa ka 164,9 suuruse kaadrisageduse. Lisaks Doomile testisime arvutit kasutades Unity Heavenit, mis on muutumatu test, ehk sellega saab igaüks ka oma enda arvuti pingerite panna. 4K resolutsioonil ja ultrasätetel tuli Unity Heaveni keskmiseks kaadrisageduseks 27,5 ja skooriks 692. MSI Gaming i7 Crystal ei ole mitte ainult ülivõimas mänguriarvuti, mis ei jää järgnevatel aastatel hätta ühegi uue mängu mängimisega kõrgetel resolutsioonidel, vaid ka visuaalselt silmapaiste visend, mis pakub silmailu nii endale kui ka teisele. Kui sinu eesmärgiks on võtta ette uusimad mängud 2K või isegi 4K resolutsiooniga, pole sul mõtet kaugemale vaadata. MSI Gaming i7 Crystal on saadaval arvutitargas hinnaga 2199 eurot. Järgmistes seeria videotes vaatab üle arvutikomplektid MSI Gaming i7 Red ja MSI Gaming i5 eSport.